Kissing song norok obo yago ani yago tamo norok saimanane obo nga kaisa application tamni bagi application rok ma khaika borok nog nang full details no sawana ngite yani cancel check botongo ngkai o jago ani passbook rok bo tongo obo ngkha Hdfc ni kaisa passbook ngkai tamni bagi obo cancel rok ang ma khlaika borok norok full details norok sanai norok o video plus paithak jaro naitong ngka faidi tini video chenglai ari kissing song ngkai obo ngkha letter norok hangthachingani video phunuka jeta o jaga o application ang bo tamni sikan rok o jaga srai nugui tongkha naidi o jaga tuta branch manager Hdfc life insurance Khwlai branch pin rok siyak tongo tei date rok tei subject ke request for free lock cancellation of policy hingke ang obo no tlangi nai bank ko thangka borok obo no accept khlailia hingkai ang 8 tarikh o policy kaisa khlaimani a policy ni bumung hingka o jaga norok nugui mankana je plan name nei Hdfc life sanchay plus hingke omo borok yasakliya kok kauma hai je sales manager bo ano bujukha je ang bono singka je omo hai policy to tong je 5 bosor ni ulorogo je bank ni rang no sing uthugi mano te a jaga interest bo rijak nai apti hai policy to tong ni singmani yagula bo saw tongo hini apru bo samani bisingo bo ano bujukha je 5 bosor daka hangka kai nini jeta double nini income phainai earning phainai hini saw hingke ano borok rang dana saka 40,000 je yearly te aboni interest bo 12,000 mana hinchak pia borok ano 12,000 a jaga o kipli rilia tam ni sayang bo bujiliya a 12,000 hingka kai boti ni saw je 40,000 ni bisingna 12,000 ri kai nini rang te 28,000 se tongnai aba hairoke borok sawainai ano a 12,000 liya yagulo hingkai tamungka ang nogo phaya kanai kaisa youtube rok naikha naya kanai moje Hdfc life sanchay plus mane amo mane baba high facility hingke ang nainai ba simon ka ba pdf bo phaika narno screen o phone griwana hingke o je pdf bo swijak tongo srai ke je 5 bosor joratui o je rang madanai mane 5 bosor joratui 40,000 ka madanai hingke oro interest horo 41,800 taka cut khlaika obo policy ni date khlaijakma hingka 8 tarik 9 ma 2025 hingke 10 bosor ni ulo se ang arak no rang no uthugi manama maturity amount apuru nai hingke amti hini nai sawi manai hingka ang kaisa depression thangpai ka je borok ma ano fraud khlaika borok ano bobo tatal khlaika hini nai olo ko nang youtube ro bo video nukha abo jeta policy tongmani amti hai kabang borok theka jagi tongo malma to mano rang nung 10 bosor mana singnai abo haita hingke ek baksa company ro khari thango hingkai ang ro krija tui rang as khatiwi 40,000 kada danabo koktu gedi mana hingke ang wanchuka o policy no cancel khlainai hini wanchuk mani logi no ang email o ang borok no cancel ni bagi request rika abo taung no phone gana je borok no ang mail khlaimani tei yagulo ang orang bo mankha bo no sawana hingke puila ang borok no jeta mail khlaika hingke a bank thangui borok no accept khlailia ang borok no saikna reka hingke ang amti hinui ongana hini no puila sakana ang jeta bank rok no cancel ni bagai ang request ritonika 8 tarikh nang risika iko ang oro obo haike borok no sika hi I hope you are very well kindly I wish to inform you that I have purchased a policy that I do not like to continue further having application number so I want to request you to please cancel my application as soon as possible and refund my amount 41,800 because this policy is not suitable for me. Ini ang jaga sika. I misunderstood the policy benefit. All details are attached below in the PDF file. Thank you. Hune aro ane bumung mobile number email siyak no kana. Gang bung no PDF rokai rohor ka. A PDF o borok no genuine ke rohor ka la pai thago hongka ang abo haika mang no borok na request rito kai ko abo haika ani aadhar card te ani check amo haike ani ko pan card okai borok no rohoka hingkai jeta policy ni copy a PDF bo borok na rohoka hingke a je policy ni PDF no norok phunu gi riuna na hingke abo bo nango do norok tomung no kuno phuru norok abo haike no ani je haike norok kwchawai tongkha ba mane policy cancel khaina mujungui tongo hingka ke Hdfc bank ni ingui norok bo o video nainai norok mane
cancel process khlaimano mane nogo tongpidino cancel process request rwimano yagulo policy bo cancel wngwi thangnai 1 বছর pono wngwi tongdi 2 বছর pono wngwi tongdi oma haike jodi norok jodi ang je khlaima haike norok jodi khlaika hingka kai norok bo nongni policy cancel wngwi thangnai mane obo haike request rikangka nongni bo policy cancel wngwi thangnai abo haita hingke kising song o pdf hingka o hdfc pdf ne ang save khai mani hingke o pdf borok anor hormani borok mailo hingka ang obono save khlai paika hingka norok o jaga nugui mankha nadi o jaga premium amount 5 year hingke o jaga o sam azort hingka 5 lakh abo haike manai abo haike borok sao no jaga o hingke ti policy term hingke 10 year abono ang pdf sanamai rai borok no rohor kata abo haikta hingke no amo tongkha abo paimani yagulo hingka kaino tak refund manani salbo siknangkha ang 8 tariko no request rika 8 tariko no policy khlaika abo haita hingke abo haike khlaite phiaba ang borok no onek request rika borok ani policy rok active wngwi thangka hingke phiaba active wngya sani sikang tongno request ripaika hingka kaini je rang barang kepil phainai kono jaga o minus rok wngya aboni bisingo nini blood test rok khlaika hingka kaini ni rang joto kipili hini sawo blood test ni rang rok kataknai hini borok sauta hingke emnaka ani je rang barang kipil maka 1,800 taika no ang kipili mankha amahai hingke naidi borok ano o jaga o jeta policy ni details borok rohorka iko obo haike hingke ite kaisa jeta ni refund phaimani abo nangno phunugui riwano tongrai kho iko omo haike borok sawo jeni ni refund kipil phainai iko 8 থেকে 7 থেকে 8 din nasingdi hini borok rohoro hingke o jaga swijak tongo je refund manani bagui nini medical charge khlaika hingke medical charge ni jeta amount kataknai hingke jodi khlaijaka hingke amount full no manai hini borok o jaga srai swijak tongo hingke amo haike no ani rang ang kipili mankha hingke tabuk norok no jeta o je kipili mamani a pdf no norok no tabang phungna nai tongo hingke borok ano cancel check rok sanka hingke aboni bagui ang borok no cancel check rok marhoka hingke borok bai hi tax khai bo ano jeta back khaimani amorok tabuk jongno ang jeta proof nongno phungna thangui tongma hingka kai je ani bank o phaimani aboni pdf nongno tak phungna thangui tongo guys ang pdf o rutugui mayangui tongkha norokno ang kaisa screenshot phunugui risuano ang jeta screenshot narakmani abo nongno ang phunugui risunai iko omo haike no ani jeta amount kipili phaika o jagani norok nugui mankha jeta 15 tariko ani jeta amount credit wngkha hingke iko ani je rang barang kipili phaika o jaga norok nugui mankha 1,800 hingke ani jeta account number o account number o borok habrui rika 1,800 taka cancel wngui kipili makhata ama haita hingke abo haike norok bo request ridi ang je norok no pdf ba file phunukha hingke norok ang letter phunukha abo haike norok bo suiye akanai norok bo request rika hingke norok ni policy cancel khlai norok ni rang no refund nahar manota asukno hambai।